Дзау. Уым дӕр та фӕсайдтат сымах. Зыдтат афтӕ сымах, ома мӕ телевидение алы хатт дӕр зыдтат сымах, ома, дам, нефть хъуамӕ скъахӕм мах. Нефть. Мӕ телевизоры алы бон дӕр уынын кодтат. Én фӕстаг мӕйты цыдӕр уӕ нефть нал зыны. Ма том дӕр сайт баййӕфтам. Мӕн тынг интерес кӕны, цыппӕрӕм азы тутасы хицау Узевлаты цыппӕрӕм азы мӕ ма йӕ зӕгъут цы сарӕзтат. Зӕгъут ма йӕ кӕцы сферӕ размӕ кодтат? Или экономикӕ, или промышленность, или хъӕуы хӕдзар, или хъӕуты цард фӕхуыздӕри, районты цард фӕхуыздӕри, или горӕты цард фӕхуыздӕри. Нодӕм ардгӕ лизинг, сайтыхӕ лизинг ардгӕ. Премьер-министр дышы куыст кӕны шы. Хӕдзуты дӕхӕстӕ, дӕхӕстӕ, дӕ хӕстӕ. Мах, мах Ирыстонӕн адӕм гыццылӕй стырдӕр сылгоймагӕй нӕлгоймагӕй тох кодтам Ирыстоны тыххӕй, цӕмӕй Ирыстонӕн сомбон уа. Мӕ знаг нӕ тыххӕй тох кодтам. Мӕн систам, мӕн сӕттӕ хицауад сымахӕн радтам. Абоны хицауад систут уый. Мӕ сымах та стӕ кӕнут. Сымах та стӕ кӕнут, Ирыстон мӕнӕ кӕнут сафгӕ. Ӕндӕр ницы. Уый адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы.